ဆရာဝန်ဖြစ်ချင်သူကပြောတယ်နှစ်ခုတည်းရေးချည်တယ်တည်းရေးချာဒိုင်နိုဆောရပြောလို့ဒီချာကြည်ပြီးတော့သက်သေးချာဟိုရက်ချီမှာပြက်ကြည်ပြီးတော့စစ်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 လုပ်ကြတယ်နောက်တစ်ခုမရှင်ရမင်းတို့ယွန်တရင်တော့အစောကြီးကြီးတွေကမတက်တာကောင်းနေဆိုចောင်းသားတွေចောင်းចောင်းအားဟာကျွန်တော်မရှင်ပါဘူးတဲ့ဒါဆိုရင်ငါလုတ်ပြမယ်လိုက်ကြည့်ငါလုတ်တယ်မလိုက်လို့နိုင်မလားဒါဆရာကြီးကဘာလုပ်လဲဆိုတော
ဆရာဝန်ကြီးကမစင်ခွတ်တယ်ကိုထည့်လိုက်တာလက်ညှိုးသူ့မဆက်တယ်ထည့်တာလက်ခလဲဆရာဝန်ကြီးတယောက်ပဲခြားမစီလိုက်ရဘောကျန်တဲ့ចောင်းចောင်းတဲ့အလုံးခြားစီလိုက်တယ်နောက်ဒီကနေ့ခရိယသက်တံမှာလဲနှုတ်ကပတ်တော်ကိုအဲ့ဒါလိုတေးချာမသိရင်နောက်ဆုံးသောအချိန်ကာလမှာနော်ကျွန်တော်တို့အသက်တာခုနလိုဖြစ်သွားနိုင်တယ်နော်ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုခရိယနဲ့တေးချာမဖတ်ကြဘူးနော်တေးချာမလိလာကြဘူးနှုတ်ကပတ်တော်ပို့ပို့တန်တာနားထောင်ကြတယ်နောက်ထောင်ပြီးပြီးသွားရစေတဲ့သဘောမျိုးလုပ်တယ်။ဓမ္မတမန်တော်ဝုဒ္ဓကိုပြန်ဖတ်ကြည့်ရင်တမန်တော်ခန်းကြီး18ငယ်17မှာဗီရိမြို့သားတို့သည်တတလုံးနေမြို့သားတို့ထက်ထူးမြတ်သဖြင့်အလွန်ကြီးညိုသောစေတနာစိတ်နှင့်နှုတ်ကပတ်တရားတို့ကိုခံယူ၍မှန်သည်မမှန်သည်ကိုသိခြင်းကကျမ်းစာကိုနေ့တိုင်းအစဉ်စီစီကြည့်ရှုကြတယ်တဲ့။နော်ကျမ်းစာကိုတာဝန်ကြီးဖတ်တာမဟုတ်ဘူး။ဒီနေ့တရားကျွန်တော်ဟောသွားမယ်ဒီတရားဟောချက်တရားတကယ်ပဲကျမ်းစာနဲ့ညီမညီပြန်ပြီးတော့ခံယူဖို့ဘယ်သူပဲဟောဟောစင်နာစစ်ဖြစ်နားထောင်မယ်ခံယူပြီးတော့မှဟောချက်ကကျမ်းစာနဲ့ညီမညီသိအရေးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားဘုရားကအမေရိကန်ကမဟာဝိဇ္ဇာဘွဲ့ဓမ္မပညာယူရပြန်လာတဲ့ဆရာကြီးကကျွန်တော်ကျောင်းသားတွေကိုသူဒီလိုသင်ပါတယ်သိခံရောဆရာကြီးဖြစ်တယ်ကျောင်းသားတွေတော်တော်များများလည်းအဟုတ်ထင်တယ်ဒါကျွန်တော်ကကျမ်းစာကိုဖတ်ထားတဲ့အခါမှာသူ့ကိုကျောင်းသားတွေရှိမှမေးရင်တော့ဟိုအဆက်ရမှာဆိုလို့ကျွန်တော်တို့တပည့်တောက်တဲ့အချိန်မှာမေးတော့နောက်ပိုင်းသူပြန်ဝန်ခံသွားတယ်သူကဘယ်လိုသွန်သင်လဲဆိုတော့ God so loved the world ဘုရားသခင်ကကဘာသူကဘာသားတွေကိုချစ်တယ်သူမေးတယ်ကဲမင်းတို့ချစ်တဲ့တူလေးတွေတူမလေးတွေကလေးလေးတွေကိုတားသမီးတွေကိုယူနီဦးဦးထဲမှာထည့်ပြုံးမလားဘယ်သူမှထည့်မပြုတ်ဘူးလို့ဖြေကြတယ်စီဘူးထဲမှာထဲ့ကြော်မလားမကြော်ဘူးလို့ပြေကြတယ်။ကောင်းပြီမင်းတို့တောင်မင်းတို့ချစ်တဲ့လူတွေကိုအဲ့လိုမလုပ်ရင်တဲ့ဖယားသခင်ကကဘာသူကဘာသားတွေကိုချစ်တာဒီလိုလုပ်ပါမလား။ဟာအလုံးဟုတ်တယ်လို့နဲ့နောက်နောက်ဆုံးဆက်ပြတ်ဒါအဲ့ဒီကြောင့်နဲ့မင်းတို့ဧဝံဂေလိပြဟောတယ်ဆိုဟောစရာမလိုဖယားသခင်ကကဘာကြီးကိုချစ်တော့ကြောင့်သူလုံးဝလုပ်မှာမဟုတ်ဘူး။ဘယ်သူမှငရေချမှာမဟုတ်ဘူး။ဒါတိတ်ခါတော့ဆရာကြီးနော်နိုင်ငံရချာပညာသင်တဲ့ဆရာကြီးအဲ့လိုသုံးသင်တာ။ဒါနဲ့လည်းဖြစ်ပြီးမှကျွန်တော်ပြောပါတယ်ဆရာကြီးကျမ်းစာထဲမှာ God so loved the world တခုတည်းမယူနဲ့။စာတန်ကကျမ်းစာတပိုက်တည်းသုံးပြီးတော့လူတွေကိုလှည့်စားတယ်။ခရစ်တော်ရဲ့ဒီလိုပဲ။နော်ခရစ်တော်ကကျမ်းစာကျမ်းစာကျမ်းစာစာတန်ကအလေကြတော့မှကိုရောကိုရောကောင်းခုန်ချလိုက်လေ။ကိုရောကိုကောင်းတယ်မလဲနဲ့မဆချပေးမှမဟုတ်ဘူးလား။နော်ကျမ်းစာတခုတည်းလုပ်ပြီးတော့စာတန်ကလူချင်းတာဆွဲတယ်။ဒီကနေ့စာတန်ရဲ့လှည့်စားမှုကြောင့်ကျမ်းစာတပိုက်ထင်းနဲ့လူချင်းတာဆွဲတယ်လူအများကြီး။ God so loved the world မပြီးသေးဘူးနော်။That he gave his only begotten son. Chit to jang tu ba lo le ta go pe de. No, chit de so da pa san ne pyo da ma ho bu. Phaya chit de so le ka ma ta go pe de. A ri ta go yong yin those who so ever believe should not perish but have everlasting life. A ri ta da go yong wa ba ya ma le. Pyet si chin ma ya pe thar ra at ko ya ma. Sa ran ga hle sa ha pe jan ga ta bai le de khu le kai mi lo a lo hle sa mu le a mya ji chin lo khan ya le.နော်တော့ဒီနေ့နောက်ဆုံးသောကာလမှာပူများလာတယ်။ဒါကျမ်းစာကိုဖတ်တဲ့အခါမှာတေးသေးချာချာဖတ်ပြီးတော့နော်ခုနလိုကြည်ညိုသောစေတနာစိတ်နဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုခံယူရမယ်။ဒါမှန်သည်မမှန်သည်ကိုသိဖို့လဲကျမ်းစာဘလို့ရမလဲ။နေ့တိုင်းစစ်စစ်ကြည်ရမယ်။အပေါ်ရန်ဟာမနေ့မိုးလေးနဲ့ကျမ်းစာလေးသုံးလေးပြဖတ်ပြီးပါပြီ။ 1 chapter ပြီးသွားပြီ။အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးနော်။ဟာကျွန်တော်တနေ့မှကျမ်းစာ3ခုပြီးပါပြီ။အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူး။ကျမ်းစာကိုတေးသေးချာချာစစ်စစ်ကြည်ဖို့အမှန်တရားရည်ကြည်တယ်။ဒ
Di kini kena jenaruh dababi patuare di malay jenaruh tu me. Di kau kani di nasenen ni ma. Yuda lulu di nemile kena gu tangda jai. Hilada lulu di pinjagu syada jai. Simbolu ngaruh muka kahreng tiangu bengaruh wingale. Jauh semua orang jauh pianjian. Kena tunggu tunggu tu ya. Tunggu tu sahaja. Yuda dia nemile kena nemile kena nemile kena. Hilada dia pinya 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 pinya. Jadi simbolu lo luri garo, ibu ngeli tiada sila kahreng tiada gue wajar le. Nada jenar dikini le pianji ba, jenar charismatic kore, pentecostal kore luri a nemile kena shani jare. Jenar theologian siapa pinya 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 le, amyaaji cuzani jare. Tapi dini malle, ibu ngeli kore evangelical Christian ni amyaaji si dia, ibu ngeli kahreng tiada gue cuci oni jare. Nada jau, kena lo nemile kena shari luri ga. Jangan lihat yang paling, simbolu ga, di kau kan ini, di engah sekon sesiapa, pada zaman biasa jengah kredit di ngaku silat orang di mahu, ibu ngeli dia ngaku hasil jengah silat orang ini, todo le kredit ini lewat kadang ngaku cini mepisi jengah, nukin ngaku kuma bibir ni orang ini, jamu ga, sungsung jendoh yau do turun naik, lewat kadang tiada di mai do tiada pi, kedin jendoh yau do ngadu naik, tu tiada di payah kenye. Tegur apa dia? Nah, simbolu ga, ngau beti sampai ibu piak kainna mabu. Cenaga nengan dekama piak ni kainna luri, balal luk dia meluk dia sura. Oh, badai sedan di tu di nabi cerita ko pabal. Menika natang sedang uti, kredo kainna dia tuan beli limu dekaru ngadi bi pisi. Nau debiru luk kainna, tapi kredo ni balu jale, kainna dia tauna, tungtung kurang jale. Tak aku natang seli sama, biar mula tunggu dia kama. Tapi dia pihon mula jauh no, balu leso kengi na tang leda, kengi na lidang jauh abi. No kredo kengi na ga, tapi dia pihon kengi ni, cuma balu jale, kengi na di tang jale. No, tapi di mana baduya leso ini, terus mimi aga kredo kengi ni logo, side trade lidang abi do, percaya logo dia logo ni jale. Di mas, nolka, jangan kengi ni engi sesi maso ini. Yudha Luriya, takkan siuran tu ada lalurana. Yudha Luriya le, tindi itu pilih, ben melekanagu ngaru apa yang ini usujai. Kredo le tega ben dulu Luri si de, melekanabe si ani jare. Kredo orang kuro bane melekanabe amle. No, tanya kredo a jua liza si ma piam biore. Yesu gale, tindu di melekanane amgudo amudogu memiyali, yungji jime si jahumai nahu. Minum ni melakukan apa tahun ni dah, dah masih minum jom no bula. Nah, tomah aku dah beli, ngaku min sama jom ada, mami mana jom lah umeng la si de. Hebat sedih aja jom cincin di, mami ada itu ya aku mama ubi jin pade, suelan jin pade. Nah jom cincin sura ya mah lakukan apa bu, mami ada di bemeh suelan jin pade. Tanya aku dah di, dulu beli kama. Nampaklah kena tahun ni lulu aku kira amian itu untuknya. Umma jangan seni koma saja. Lulu aku kira si lajar. Dikau tu kira si laram bahu. Tuanya Yesus itu mudi ko jual lulu bantu di tiklin. Koro janda ladi mahu. Tiga mah tamu itu muda langsir ko minyeng lajar. Nampaklah kena pilih asing orang mah jodoh biro. Nampaklah kena pilih lusi mah betul cijar. Langsir ko apjanti mah be. Tunggu tarot tajian ni sih ni ni kredit aku luar yang meminoh. Dikit ni lekri ni amiaji, nemilekan lajar. Lungele dia si barai, dikit apa apa bapa mami mah. Tuan dengan cama alolo berapa sani amiaji jalan. Biar yang lalu yoga jalan. No kredit apa biar ni nato tuan majemu ha. Dengan cama siaji betul. Singapura yau dia tuan bro lima lima akong kamera kume tuan bro sedang kame. Nemilekan lalu lajar. Biar lalu biar dua biar dia. Yoga mahu, ada biar dua le. Pasal ni agung biar dua le. Lima ni makan agung ni khodak agung ni agung agung bro, bapa macam mana? Seni ini keliru, sahaja mesti be canggih jare. Tapi dikini cenderung nampilah kena pilih asingu, mami mana? Nampilah kena ini nak buat lain ni je. Ada dah mah, dokah yau sahsi le. Yang seni nasi tungsa kene mah. Tumia lau jiswa do nampilah kena dulu, terus memang le biar muda le. Terus di jungji jum yau cha. Di luar ni ada ke, nampaklah kena jang jungji nama bu, nampaklah kena aku minci na, minci so ye jung ni ada ke macam, kredit dalam ang osia lupa tu macam jauh.
Now, kereta dah jadi diluria, nampaknya kena gue syan dijar. Kurawa, nampak jar terus ini senjil lah bro. Dilumio dego. Jauh naya nampaknya kena luar, bahan nampaknya kena mah jauh mula luar bulu kereta. Jauh kanji, senuk kanji setin sekuma sulayad. Jono dilumio lah nampaknya kena gue macam nama buno, tegi siwa le nampaknya kena sura divine healing. Piyam kan si jar le nampaknya kena tegi siwa le. Jono di Tamanu itu kan ini selir tahu macam ni, nah, dekat ni mereka nak beli pelajaran soalnya. Tujuan jaminan ni juga, pihak yang tiada itu masuk masing hobi oleh ini. Tapi pihak ni leh jitu tiada berhenti dekat dia mula. Tamanu itu ni mereka nak ambil itu mula itu punya macam yang akuin beli. Nego bado mian haji, nego bado ye asing kurang ya. Tu yang nego bado manjang tu kurang tu dekat dia kama, ni mereka nak ni angus yang dia pelajar. Jono gata deba, jono secara ni mah tuh ambil do, no jono apua siapun, dalam tuikan itu tuh ambil tuh melu biar de. Siapa mana itu jono apua, nado untuk sedut ciri kubilai de, atas sisi jauh atas sisi de. Jono jaro, ni jalan bukan ramai de. Di sini mah, pada umur labro jono silim sudah nak mesiu. Ngeri rumah seni skuter mati ne, tem salat dia tu ngeri tu. Piyadu kan, jono api anung lute, anak yoga sih lau nyingsi de. Adi cangce gu jono, dekah ada lenggan yang polarade. Nada kah, tu itu nasudah mima kredo abu gu tiada ne piyadu mana hilu. Mina de kama, jono belajar le, jono nama tejud. Jono antenyo ye api anung lute biro, antenyo ye anak yoga sih lau piyadu sih de piyadu kan, cuma le de kama. Tapi betul ni jono cangce ni ni, jono ayah bapa dulu tiada le kama siapa ini tiaga siapa ahun dulu mohone siapa. Atau pelak dua lima, siapa atau tiga dua lima, tapi ni cakap sendiri ni sih jual bahan macam tu. Divine healing sura, pelajar kan bayar lama, dia lakukan nama larau. No, ni mereka lakukan degi siapa ni, bayar siapa macam ni, nunggu baru korek cingma. Aku jenaruh pali terus cuan jenis siapa ni bahan siapa ni, dia jadi jenaruh jengu jauh lah. Aku tu lapor dia macam yang seni mai lama, nasi jualan, atau ni orang lama sih lau jengu jitu dia pelabih. Tuah, ceno matua agin lah, tadi dekane. Siapa ni? Siapa mami lah ni? Tu ceno si lah orang, ceno orang mizwa bi, piang kian Yesus dene, piang kian mizang lebi de. No, siapa ni? Siapa sudah ni cima? Siapa si macam ceno tinggal ni lah, dua tahun siapa mami lah ni? Icaru caru tadi mami. Tuah kredo sudah ni kamu bercono piore, nego baru piore. Eri ni ya, tu ceno si lah ni ni ya. Nau ni soyan, tu ya teri teruk bi macam agin tu tiarame. Siapa ceno anak yoga ni mulai semua dah mulai. Tapi siapa sudah nak cima cecin cina tu lagi, cina juga pelak dua bi. Tengini itu, ni bau ni sejauh ini, atas sih biro, atas ini orang ini salah ni lebih lara. Nah, cina apa bela lulus tu, leh dia sudah nak mahu, nak apa dia biar, nak apa dia memang, nak apa dia siapa tadi kahne kahma. Tengini itu, juga pelak, memang ya kelihatan orang yang lakukan tu apa, zaman ni. Nah, divine healing sila, degil sih bade, beri sih malah, nak apa dia memang biologi. Ini nak apa dia siapa tadi kahne kahma. Ang obuan nemilah kahana dia, amnya aji pelalim. Nampaknya China jauh dia kahma, tercuri ya. China nampak China mati dah. China ko ini tu lah ni yoga pelak biar. Dikehwe China ni berapa bahre? Bawa poluye, sim poluye, jeti lah ni pelak ni nasi dia. Tapi luaran nemilah yoga pelak ni berdua mien le, luar mien le, pelak kan mau mien mu. Ada China China luar nampak tu jujur, China le pelak kan yang nama udah kudu lah tak kopi tuan ni le. Yoga bebel juga, pihak tu kan, dah tu jenar amian yang bebel apa. Jadi aku kan yau juga, tengah siang je demi, jadi mesti bawa. Pihak tu kan, nak buat apa hal ni? Jadi bangga pihak yau juga, jadi sebudu pun lebih le, jadi lebih hebat pilih le. Sebudu pun ada yang lebih le, mungkin siang siang aku kan orang mami lah le. Siang bebel le, jadi pihak tu kan, yoga bebel ni pun nak buat yang lain le. Dan jadi jadi apa le, jadi buat latihan bebel, jadi nolong yoga sih le. Nanti aku kata jadi bangga sedang mudu tuan cina. Nalungnya tu alam mayau. Nampaknya cuma ada nalungnya piala alam lelu cina. Alam mayau dia piala kini pasang biasa sudah naik. Tergebe nalungnya piala dua ada alam lelu piala ada kemar. Tu kau bayang English sound ini ni. Piala ini tu kau ni begi. Jangan tahu apa beliau amalan. Nampak pada aku ni ni apa? Adik nampak pada baga Yesus ini asyik tak kena. Nampak pada asyik aku ni tak dekam. Adik kemar baru piala amalan. Tergebe divine healing. Ang abu naya gaji ni milik kanari piala ni. Nada cina piala ni mele kanan, maju nama mabu, ni mele kanan, atu malu dah. Cina lalu yar eh, cina senang yar udah lutau dah lah, atenama.
Tak cina bi, hey, hari tema, bayi nari lusi me, gang kaya lusi me, si ni leh dina, si dong me me, ha, pilih biyo, saya ini cuma tu piao doa bi, tapi tu piao doa mu si kanzah mu, si nadi le lu dong lang lang mah bayi nari lu masih ulah, si dah bo, na gang kaya lu masih ulah, si dah bo, alu mu bapa bi, alu mereka lu dia dia jauh lah, alu kau tu leh dulu bi, lu mian lah lo, bayi nari lu gang kaya lu, ha, lu mian juga aku di tema lo bayi nari gang kaya lu si ni mah bi. Nah, ngah cang tu Yesus lah, saya kubur nah. Dan ni, cenderut tiga tu dia siapa dia biar hee, kemian deme, dekai ni mula kena. Kalau dia macam siri, leci tu dia luar, kau sedang. Yang pihak tu tu lama papi aku dia, pihak tu yang banyak dia luar ni, ni macam luar sedang kain ni. No, tak kali luar leza lah. Cenderut siapa ni dia siapa ni, yang kami hormat tu ada, sunjara tu pihak lama, kredit lama kamu. Tapi dia tu. Jangan nak kena tu umi yang nak kena tu umi yang nak lomba gak piao pula. Nanti lomba gak pada siapa tu umi pada sudah umi tu piao dua lor. Jangan jinih lor. Nengen jah property yang jual lor. Tapi jangan ada drama. Tapi semalam ni property yang tak kau dia buat. Peter itu jual lor. Jual lor jangan nak korang anggur antilu lagi. Jangan oh di property yang jual itu tapi mana itu piao jahre. Ada tak kalau orang tak kau tu malah orang. Pihak tu kena di sini lah kain ni ada. Lutia gua kredit si bobo. Nah, pihak itu biar dia mana. Adik ni tu biar dia cuma tu bahagian di sini mah mewah dia usir dia. Nah, lawyer juga biar pula. Tu ye bebek bawa, apa sih dia? Ha, adik mewah ye juga. Dia kisah ni pihak mana? Tapi lawyer dia mewah terang lah, jadi tengah lah lewo. Tu mewah ye bebek bawa, apa sih dia? Tu berdiri lah, bela lu di siasat mula. Tapi ni ni pihak tu kan biar ni dia nore. Adik law juga biar bima. Tu bima sih dek kemudian majemuk dekini lakukan. Tapi beri ni akhirnya lakukan awal. Apa yang terjadi di sasih tuan? Tapi semua ni perlu pegang. Apa yang mau buat? Tapi beri luar mati dia ayau. Kamu biar ni. Nampak tak kamu cenderung pegang malarau. Pihak yang ngah di tu belakang ni. Tapi kalau cenderung alu pihon, nampak dia terdua biar macam ni. Sair dia macam iya lah. Perlu pegang dia beri insya alu pihon jaya. Nampak pihak yang sekarang nama cenderung. Nampak ni mila kena sura cenderung dekai jumal eh dekai lesi bal eh. Tapi di mila kena ga. Besi macam ni leh, nak buat dogu tiga hari, nak buat dogu baga cenderu ye Yesus ini, nak buat dogu singa, kurang tadi kambiro, tu kurang ni milih kena pikun bima, ada cai ah osia ni, mian pelalim. Nada ni milih kena, tengah pikun ye, nak buat dogu balu amal eh, mian mian, hawa, simbolu a, masuk masai, nene balu nak buat dogu hari kama, pihak kena Yesus dia baga tadi kambiro tu gua ah open ni milih kena. Nah, nak suri, cuma wni bising bolu di malas suri. Hei, ngam awak, lagi ngam juga, lagi ngam juga dalam pelbagai jenis. Ini ti pihak yang angosia tunggal. Simpel itu langsir dua hari. Ini ti rana lulu pelakon le. Kredit letter nama pihu, dah kredit awak bayar le. Ngaku yang jitu tu dengan pihu tu amuk curi tahu yang jitu amuk gua pihu me pecing malay. Nak buat dua gua, mian mian halal lekam pelam. Juda lulu yang memilikna hil hilada lulu yang pihnya syar eh le. Adik ni pinjai pinjai lu dia pion ni jalan, apa pinjai ni le? Jangan aku ini orang mah pinjai, kengin orang mah, terma jangan pinjai, jangan kong pinjai pinjai ni pion ni le. Mee tu ka Korea ka doktor lau mian, English ka orang mah mah pion jadah, ngaka English ka doktor ku eh, tu ka only doktor ngah dek full PhD, tu ka misologi le pilihan tu ku doktor jadah, ha jangan kong pinjai ni jalan. Ini penyari ya, janda siangku gak bahagia le sura, siangku kanji tung angin selima. Tuh mahu, tino sekitema kasua do gongbian jin, yang tu jin siling, tama dia gu muda bin sanyu mawa jua jani. Tuto do penyari, tama dia do penyari mahu, miji penyari, sadi penyari, nasu penyari pi. Acamu gak gongbian jin, yang tu jin siling, menyimu yongjin kacin, sonya sua piujin amu amu si dade. Logi binyaro, kongjai me, jantui me, sunyi cie, amnyu me pih me. Nada pihak kan siapa dia binyar, pihak kan binyar acu cano, binyar le bai bai ni. Pihak kan binyar ga, siapa ko, kena tungsa kuni kan sabar le. Time out dia le binyar, wisdom from above. Nada nasib binyaro, jatna cie pih me, syukur muri pih lame. Nada naku pada hal le luar tu syukur dia pih lame. Take out dia depan ni aga si uswa sinjere, no ni ni ane hou mau mau dau,
Di ni tinjau le, jangan kini yang demasi ada biar hei ke di ni jalan, mih wujud ke la, mih kena goli, ya betul tak biri sama ini ni, bapa kita nama siusur itu dengan muri, amya aja dengan jangan mau jauh ni. No, tapi piang tu kini tegak dia di piang, senjir le. Napa biar dia le? Cuma deh bah, atin dia ni jad. Ha, tercua ha, ngadu oh ada mana, luar ni mabang ni, tamu dia sama si dia, jangan lo tuan itu benar nak sedia, jauh lu semua nak sedia, matang sih lo le, jangan ambil lo sengaja tu bela bebi dia le. No, kena lo canggih dia lebo no, cikannya le ni tu bela. Tukar tu, kalau tang sih tu lo ni, tu bela tang sih tu, atin dia mabang jabu. Nada piang tu kini, tegak dia. Tiada dia punya, atin dia bangun dia, luji so luji, lunge so lunge, amiozmi so amiozmi, no amioza so amioza, atin dia ang bangun dia. Nada we, ada punya macam ini, no bangun dia macam apa? No pinjai ni tu bosi dia, no di punya aga pinjai so luri go, pionai ni, no tu hula hingla, apa tinjai, malu bu, cincau dah malu bu, no terkali ngaji ni cakap dia kau ni mau makan bu, mui bi bi lo, kredit aja ni ngan atin ni cipak kangkai mu, jono Ludiau dua mana tu, apa jenar dia awal sejati lor, sejati ni, ni cincang mulu yang pion dah le, apa jenar apa pion le, jenar sekarang sih ni cincang dah le, kerana ni ada pasang biri le, ni cincang dah kah ngah dong ya le, pasut deh, ini deh, tawa deh ya le, tapi ni kerana ni amiaji pesi ni dah dah nak, no, ni cincang ini biri solo, ludiau ni cincang ya la, sekarang sih bi, dah sejati mulu yang pion le, yang aku Tang dah kau ni mau yang ini, beri beri yang ini, beri akan ngulai, polai, ngulai, polai, no. Kerja ni nak lakukan jangan mengaku buat kahwin ngulai, jadi semua minggu lalu cina ngulai dah sini, no. Jadu dua cina ngulai dah sini, no. Senbi yang ngulai lah, si ngulai kau ni mau macam apa no? Kredit awak dekatan nolong dah ni wah jung cie lulu, lepas dipinya yang ini, ateng di ni dah deh, pinya itu bosi, tuh sang lulu deh, apa sih no? Tuh sang lulu deh, pihji, teman orang secara gua pihji, nasanya cakap sih lagu apa, ho. Siapa lu orang lecing ni? Oh, pada ni bawa lecing ni lah. Agriba minji, agriba minji, polu orang minji utah bro di lawak ada lu jangan minji sah biasa lah. Si minji jangan biasa biasa. Kau ingin apa dia jubah yang kita nama biasa ni lama ya bu? Kau ingin apa dia jubah yang lu rosi nampak ya ame? Piat kena piang le ya ame? Nampak ni terdian ejeng ceng ya ame? Dah macam tu biasa. Tadi kan ni ada agriba minji apa biasa? Siapa lu sama biasa biasa yang a kena Pil lubi la, cina. Lepas ini ni, nak kepada wenga ni kau mesti sang lue de. Luriya kredit siu labu lue de. Nada kuwa, emana kau naga? Kajunan ni lagang, kajunan lagang pisau ni. Panggil tu kau dekau si, kaya ni langsir jiwa. Panggil siang tua iba pisau lamle, si ni siang tua lamle, pisau aje no. Limau ye langsir ye, panggil pisau aje limau ye de siang tua lamle. Kredit aku dekai yale luriya terdama. Kau nak kau juriya, ha, lebih apa lu biasa amlu, siang tu lari me, mana ini nobu, lu dia gua tu yang kau nak si lari, ha, kau ye atas ayat kau juri gua bunga cene, kau atas kau ni ayat gua pi cene, tapi jangan kaya ni ya, pihak yang bayar, asal apa dia pi cene, no, ingwa, api di dua lu, api majulah, ini dia tapi dia kedini pihak yang sulu, no, alung itu le, putih, pihak mana jangan lah, pula itu, no, asyik tu dili dia terjadi, asal dia terjadi, no. So general kerja ni ya, pihak ini nak jangan siapa bajang le, attack atau dia ada pinjam ayam, out pinjam ni, nasib pinjam ni, gong pinjam ni pinjam ni macam pinjam ni jadi, ati nora bawa, alungu itu iya ni, jadi tengok siaga mihe ni, ati nora tu alungu iya bajang le, jadi tengok tiba-tiba tengok si alungu iya tengok si, ngah ati nora alungu kaya ni, dia ati nora tu gong ni, ngah mima cecol ni alungu kaya ni, ati kau jauh jauh ni, itu hanya pasal ni kontrol ni. No, ini mewakili apa bu no? Jangan orang pihak tu kena nyetir hari, pihak tu kena kerjau hari, pihak tu kena kongjuri bila aje, siang tu lah, luar itu aja bila lah. Enak aku pihak, tengok tu ada pihak sila. No, nak sun, dudia nak sun dicek a, lilu do sesi de. Jangan orang tu kahli bawa bu dia kisah ni, kau pihak apa bau, cara ni ah, dekang ngah sang pihak ni, dekang bang ngah sang pihak ni ada yang pihak ngaya. Lelu ya semai, bawa masai ni kisah, bawa muda kisah ni lelu sila. Tapi kalau tercut dengan ini ha, siapa siapa dulu pihon yang tashi, hi, ngah lupa sih bu mahu ngah ibu ngeli dia hobo, tu mahu dia pihon kisah mimi lagi, mami ni mu. Nah jangan lupa mima tamai mah pabuli mesin ni dia nama yang ciri, ha, tiada dok tu lambi ya, oh, ayam bulu mata wah saya, ha tu.
ตาเรียดอดอทเวอภิตะเฉ่เมตะกองอภิเซ่เดหิงาไม่จ้าไล่บาล่ะตะเกซุตุจ้าเดงาไม่จ้าไล่บาล่ะอภิไม่จ้าอูล่ะอภิตะช้าจ้าတော့จ้าပြီးတော့အေးလင်းမင်းတို့จ้าလာအေးနေပါငါရှင်းလိုက်ပါမယ်ဒါနဲ့ तू ကသူ့တပည့်ကိုလှုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီအိမ်ကမိဘကိုရောက်ပတ်စံတကြဟုတ်ခဲ့တာတကြဆိုတကြနဲ့ငါ့ကိုလာကြတော့ကြာနော်ငါသားတွေစိတ်ဆိုးနေကြာနေနှစ်သားကိုပြဿနာဖြစ်မယ်ဟာသူ့အမေဖေကလည်းတောင်းပါဘူးတော့သူ့သားကိုခေါ်လာပြီးတော့ရှင်နေကြီးရဲ့ခွန့်လပါမူးနေလို့ဆေးတာဟိုကလည်းကျွန်တော်မူးလို့ဆေး မင်းကောင်ဆဲတယ်ငါမကြားဘူးကဲကဲကြားတဲ့ကောင်လေးလာစမ်းသူ့သားတွေခေါ်ပြီးတော့ကဲမင်းတို့ကြားတယ်နော်ဟိုမှာတောင်းပန်ကိုကြေလိုက်တော့မယုံကြည်သူတွေတော့အဲ့လိုလုပ်တတ်တယ်ကျွန်တော်ခရင်ရနေကအမလေးရန်အယံတွေ့တာပဲနော်တခါလေဖျားကြောင်းလာတဲ့တေယုံဆရာဆရာကအလုတ်များလို့ကျွန်တော်တို့မနှုတ်ဆက်မိဘူးဆရာကြီးမျက်နှာကြီးတွေနှုတ်ဆက်တယ်ငါတို့မဆုတ်ပြအလကားနေနဲ့စိတ်ထဲရန်တွေ့နေတာငါမအားလို့မလို
ှင်နေကြတယ်အထက်ရောက်တဲ့ပညာကလှစ်လူရှုနိုင်နေတဲ့လှစ်လူရှုကိစ္စဘာမှအရေးမကြီးတဲ့ကလှစ်လူရှုလိုက်ပါနော်ဒါအထက်ကတည်းကဒီပညာရနေတယ်နော်နောက်ဆုံးတစ်ချက်ကအသိဉာဏ်နေခြင်းကပြုစုတတ်တော့သူတို့သည်ဖြောက်မှချင်းတရားကြီးမျိုးစိတ်ကိုငြိမ်ဝှက်စွာကျဲရတယ်ကျွန်တော်ဧဝံဂေလိဆရာတွေကရံဖြစ်အောင်ကျဲကြတယ်နေတို့ဖျားဝတ်သားစားပြီးချီးပန်းသေးတယ်ဟာဟိုကလည်းနေတို့ဖျားလန်ကုတ်တီလည်းဝါရံဖြစ်ကုန်ကြရောငြိမ်ဝှက်ချင်းတရားကိုရံငြိမ်ချင်းတရားကိုရံဖြစ်အောင်ဟောနေတာခရိယာနေပဲဆရာတယောက်ရှိပါလေသူကရံဖြစ်အောင်တရားဟောလို့နိုင်ငံတော်သူထောင်ခနဲချလိုက်တယ်သူကထောင်ထွက်လာတော့ဆရာကြီးဥဒေမန်ထီသွားပြီဆရာကြီးကျွန်တော်တရားဟောကုန်ပြီဟာမင်းဘာလို့ပြန်ရမလဲဆရာကြီးခရစ်တော်တည်းကျွန်တော်ထောင်ကြတာဆရာကြီးကသူပြောတယ်ဟေးကောင်မင်းခရစ်တော်တည်းထောင်ကြတယ်မင်းဗဇတ်တရားလို့ထောင်ကြတာနော်ကြီးညင်ဝတ်တဲ့တရားကိုရံဖြစ်အောင်ဟောဖို့ခရစ်တော်ခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးခရစ်တော်ရဲ့မေတ္တာကိုဟောဖို့နော်ဒါကြောင့်ဒီကနေ့အဲ့ဒီပညာကိုကျွန်တော်ရအောင်သိပြောစရာကောင်းတယ်အဲ့ဒီပညာကိုဘယ်လိုပြရမလဲ3အငယ်73မှာရှင်ကု3ငယ်73မှာတင်တို့တွင်အတက်လီမှနေပြည့်စုံသောပညာရှိတစုံတစ်ယောက်ရှိလျက်ထိုသူသည်ပညာဤနုညံ့သိမ်မွေ့ခြင်းနှင့်တကားကောင်းမြတ်သောကြင်ကြံပြုမှုခြင်းအဖြစ်မိမိအမှုကိုပြပါစေ။တကယ်ပညာရှိကနုညံ့သိမ်မွေ့ခြင်းနဲ့ကောင်းမြတ်တဲ့ကြင်ကြံပြုမှုခြင်းနဲ့သူ့ရဲ့ပညာကိုပြတယ်။နော်ကျွန်တော်တို့ဝါကျော်စရာမဟုတ်ဘူး။အထက်ကောက်တက်ရောက်တဲ့ပညာကိုလိုပါတယ်။ဟောရှင်ရာကောက်တက်ကငါဟာဘာပြောလဲ။ပညာကိုလိုရင်ကဲ့ရဲ့ခြင်းမပြုခတ်သိမ်းသောသူတို့အားစည်နာစိတ်ဖြင့်ပေးတဲ့ငါဖျားထံမှာတောင်း။ဖျားမှုသိနေတယ်နဲ့နော်ဓမ္မရာဇဝင်တတရဆောင်သုံးပါရှေရှောလုရှောလုမဘရင်ကိုဖျားကကိုထင်ပြတော့ရှောလုမရင်မိကြိုက်တာတောင်းဆန်းကျွန်တော်ပြောပြီးတယ်ကျွန်တော်သားသမီးကေဖျားသခင်အခုပေါ်လာပြီကြိုက်တာတောင်းဆိုဘာတောင်းမလဲကျွန်တော်သားလန်ခရူဇာတောင်းမယ်တဲ့နော်ကျွန်တော်တို့ဖျားမင်းကြိုက်တာတောင်းဆိုကျွန်တော်တို့ဘာကြီးတောင်းကြမလဲမသိတော့ရှောလုမကဘာပြောလဲကိုရောတဲ့ကျွန်တော်လူတွေရှိမှဝင်ထွက်ဖို့ကျွန်တော်လူငယ်လေးဖြစ်တာကြောင့်ပညာလိုပါတယ်တဲ့ဟာဖျားသခင်အရန်နှစ်သက်သွားတယ်ကစ္စကနေပြဖျားတဲ့ရေးလဲခိုက်သွားတာရှောလမုန်မင်းပြောတဲ့ပညာအပြင်မင်းမတောင်းတဲ့စီးစဉ်ကဥစ္စာငါအကုန်ပေးရမယ်ကွာမင်းရှိမှပေါ်တဲ့ဘယင်မင်းနောက်မှပေါ်တဲ့ဘယ်ဘယင်မှမမိနိုင်တဲ့ပညာမျိုးငါပေးမယ်ပညာရဲ့အချုပ်ချာအရှင်သည်ပညာတောင်းကိုသိတဲ့ဘောကြတာလောကီပညာရံဖြစ်တဲ့ပညာမဟုတ်ဘူးနော်အထက်ကတက်ရောက်တဲ့ပညာဖျားပေးချင်တောင်းကြည့်စမ်းပါအဲ့ဒီပညာနဲ့ဖျားတဲ့ကျွန်တော်အများကြီးဝန်းကျင်မှာသုံးနေမယ်နော်ဖျားခင်ရဲ့ပညာရှိပါလေလောကီပညာမဟုတ်ပါဘူးနောက်ဆုံးတစ်ချက်ကတော့ရှင်ဘောလူကငာမူကကားတင်တရားပဲဟောကြားတယ်နောက်ဒီကနေ့ကားတင်တရားအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြည့်ရအောင်ရှင်ဘောလူကဒီလိုပြောသလိုပဲခရစ်တော်ကကားတင်တရားဘယ်လောက်ကြီးမြတ်လဲဆိုသူပြောပြတယ်ယောဟန်အခန်းကြီး8 28မှာထိုကြောင့်ယေရှုကတင်တို့သည်လူသားကိုမြောက်ထားသောအခါငါသည်ဤမည်သောသူဖြစ်သည်ကို၎င်းငါသည်ကိုယ်လျောက်အဘယ်အမှုကိုမျှမပြုဘဲငါခမည်းတော်သည်ငါအာနီးပေးတော်မူသည့်အတိုင်းငါဟောပြောသည်ကို၎င်းသင်တို့သည်သိကြလိမ့်မည်ကားတင်တရားပဲငါပြောနေတာငါသဘောနဲ့မဟုတ်ဘူးတဲ့ခမည်းတော်ကဒီနီးပေးငါကိုပေးတာနော်ကားတင်တရားကိုပြောခိုင်းတယ်တခြားကြောင့်ဘုရားသခင်ငါ့ကိုမပြောဘူးငါ့ကိုကားတင်မှာမင်းတို့မြောက်ထားတဲ့အချင်းကြမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မင်းတို့နားလေလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကိုယောဟန်3:14မှာယောဟန်ကဒီလိုနားလေပါလေမောရှိသည်တောင်း၌မွေကိုမြောက်ထားတကယ်သူလူသားသည်မြောက်ထားခြင်းကိုခံရလိမ့်မည်အကြောင်းမူကားထူသားတော်ကိုယုံကြည်သောသူအပေါင်းတို့သည်ပျက်စီးခြင်းသို့မရောက်ထာဝရအသက်ကိုရမည်အကြောင်းတည်းဆိုတောလျာကျမ်းကိုမောရှိကယောဟန်ကပြန်ကုတ်လုတ်တယ်တောလျာကျမ်းမှာဆိုဘုရားသခင်ကိုပြစ်မှားသောကြောင့်မိမှုတွေကြိုက်ပြီးတော့ဂျူးလူမျိုးတွေသေကြတယ်မောရှိကဘုရားသခင်လှုပ်ပါအောင်ဆိုဘုရားသခင်ကကဲ
ตั้งมามือดีของปลาไหลไอ้เราอยู่ยงจีเจี้ยจีเรือเปล่าไหมอากูจะรู้จำมาอีฉันนั่นเลยมันเนาะกระบะจะฟังลงมาเว้ยเนาะแต่งเนี่ยมาถ้าเขาเลยมือเล็บปัตตาจะจำมาอีสันนี่ละขนาดจุลมือดีก็ยงจีเจี้ยจีไหลเปล่าเด้แต่ว่าที่เขาจุลเปล่าก้าวมาเลยสมจีบุตุตามที่มีเนี่ยพี่จีบะก้าวนี่เลยไปเลยไม่สิไม่ท่าเลยตีราเบ้อะไรก้าวเลยเนาะที่เขาเนี่ยลู่เรื่องยาจีเลยก้าวเนี่ยเดียวอามกูบุเนี่ยไม่ละขนาดเนาะปีนี้เนาะไปไล่หนีจ
ကျွန်တော်ကပြောမယ်ဟာလင်းနဲ့လေးပေါင်းနင်းနင်းနေပေါင်းတော့လေးမဟုတ်ဘူးဗျာကျွန်တော်တိုင်းပြနင်းနေ ကျွန်တော်ပြောမယ်ဟာလင်းနဲ့လေးပေါင်းနင်းနင်းနေပေါင်းတော့လေးမဟုတ်ဘူးဗျာကျွန်တော်တိုင်းပြနင်းနင်းရာသီဥတုပူလုံးလို့လေးတက်သမှာတက်ပေးပါဆိုရင်ကျွန်တော်အယူလို့ထင်ပါဟုတ်တယ်နော်ဟာအမေရိကန်လာပြီးတော့အိုးငါတို့ဩစတြေးလျမှာဆိုရင်မဲလ်ဘုန်းမှာဆိုရင်ဂျွန်းဆိုရင်အရာအေးတာပဲကျွန်တော်ဂျွန်းတစ်ခါရောက်ပြီးဩော်နေရွက်တွေတစ်ခါလေးခဲမတာအေးတာအခန်းနဲ့ပြေးဝင်ရတယ်ဟီတရှိတယ်နေရ
ည်းခုမရှိတခုပဲရှိတယ်။နှစ်နဲ့နှစ်ပိုင်းဘယ်လောက်လဲ။လေးဆိုတဲ့အဖြစ်တခုပဲရှိတယ်။ဒါခရစ်တော်ကကြင်မြတ်တော်မဟုတ်ဘူးနော်။တမန်တော်အရှင်ဖြစ်တော်ကြောင့်ငါ့ကိုအမိမဖြစ်ရင်ဘသူမှခမည်းတော်ထံမရောက်နိုင်ဘူး။ဒါကိုပြောနေတာ။ကြင်မြတ်တော်မဟုတ်ဘူး။အမှန်တရားကရှင်းလို့မရဘူး။ဗမာပြည်မြို့တော်ကရန်ကုန်ဆိုတာနော်အခုတော့နေပြည်တော်သူတို့ရှိပေမဲ့လူတိုင်းကတော့တမန်တော်ရန်ကုန်နယူးယောက်မြို့ကြီးကရန်ကုန်နဲ့ကောင်းပါလေ။စစ်မီမျိုးကြီးကရန်ကုန်နဲ့ကောင်းပါလေဓမ္မနဲ့ဒါပေမဲ့ကောင်းလို့ဗမာပြည်ရဲ့မြို့တော်မဖြစ်လာဘူးဗမာပြည်ရဲ့မြို့တော်ရန်ကုန်လို့ပြောတာကျွန်တော်ကြီးမြောက်တာမဟုတ်အမှန်ကိုပြောနေတာသခင်ယေရှုကလည်းကြီးမြောက်တာမဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်နဲ့ဘာသာတွေအကုန်လိုက်ကြည့်ပါဘသူမှအမှားခံခြင်းမပြုခရစ်တော်တပါးတည်းငါ့ကိုယုံကြည်ထာဝရတဲ့ရဒါကြောင့်ငါလမ်းခီးဖြစ်တဲ့တမန်တော်ဖြစ်တဲ့အသက်ဖြစ်တဲ့ငါ့ကိုအမှန်ပြုပြင်ဘသူမှ sorry ပဲမရောက်ဘူးအမှန်တရားကိုပြောနေတာမဟုတ်ဘူးနော်ကြီးမြောက်နေတာမဟုတ်ဘူးနော်အမှန်ကိုခရစ်တော်ပြောနေတာတမန်တော်ရဲ့အရှင်ကအလျှော့တင်မပေးဘူးဒါကြောင့်ထာဝရဘုရားရဲ့မိမွေကိုကြည့်ရလူတွေကချမ်းသာရခဲ့တယ်လို့ပဲကျွန်တော်လည်းလက်ဝါးကတဲ့တရားပဲချမ်းသာပေးနေတယ်ဒါခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကယောဟန်အခန်းကြီး7အငယ်32 33မှာငါသည်မြေကြီးနှင့်ခွာ၍မြောက်ထားခြင်းကိုခံရလျင်လူအပေါင်းတို့ကိုငါထံသို့ငါဆွေးမည်ဟုမိန့်တော်မူ၏လက်ဝါးကတဲ့တရားပဲလူတွေကိုဆွဲနိုင်တယ်ကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့လကချင်းမိုင်မှာเนาะတခါလေဟောဆရာကြီးဘီလီဂရင်းသားဖရန်ကလင်ဂရမ်လာတရားဟောတယ်ဆရာကြီးဘီလီဂရင်းအကြောင်းကိုကျွန်တော်ကအသက်20လောက်တုန်းကဒီရန်ကုန်မြို့မှာ EG အသင်းတော်ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌကြီးဖြစ်တဲ့ဂျွန်ဟန်ဆင်တက်တဲ့ခါကျွန်တော်ကြားဘူးတယ်သူကတချင်းဆိုလဲအရန်ကောင်းတယ်တရားဟောလဲအိုးကျွန်တော်အတန်တည်း10ဆကျေပြီးတော့အားရပါးရဟောနိုင်တယ်လူတွေစိတ်ဝင်စားတယ်သူပါပြောလေဆိုကျွန်တော်ဟောတဲ့ဆရာကြီးဘီလီဂရင်တရားဟောတတ်တက်ဖူးတယ်တဲ့ဟာဆရာကြီးဘီလီဂရင်တရားဟောတာကျွန်တော်နားထောင်ပြီးတော့အမလီသူ့ထက်ငါအများကြီးအကောင်းအောင်ဟောနိုင်တယ်တကယ်ပဲဖရန်ကင်ဂရင်ရိုးရိုးလေးပဲခရစ်တော်အတမတရားဖြစ်အသက်ဖြစ်တယ်ဖန်သင်းခြင်းဖြစ်တယ်အပြစ်တရားလာရင်လွတ်မယ်ဒါလို့ပဲသူဟောတယ်ရိုးရိုးပဲဒါပေမဲ့တဲ့ Alter Color ခေါ်ရောအိုးဆက်ကလိုက်တာဆက်ကလောတောင်းချီနော်ချင်းမင်းမှာလည်းကျွန်တော်မှဟိုဗီဒီယိုလေးရိုက်တာရှိပါတယ်ကြည့်ချင်လားဆက်ကမှုခေါ်တဲ့အခါမှာဟုတ်မပြီးနိုင်ဘူးလူတွေထွက်လာတာထွက်လာတာကျွန်တော်သူတဲ့ပို့တရားဟောကောင်းပေမဲ့လူတွေခရစ်တော်ရှိကိုအဲ့လိုမလုပ်နိုင်ဘူး။ဘာလုပ်နိုင်လဲ။ Frankly သူကျွန်တော်ဘာမှမလုပ်နိုင်သူကားတင်တရားပဲအကြောင်းမဟောတာ။ခရစ်တော်ပြောတဲ့လက်ဝါးကတွေမှာသူ့ကိုမြှောက်ထားတဲ့အခါမှာသူဘာလုပ်မလဲလူတွေကိုသူ့ရှိကိုဆွဲမယ်တဲ့။နော်ကားတင်တရားကတကယ်တကိုးရှိတယ်။အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့လစ်လူရှုပ်အောင်စာတန်ကကျွန်တော်လှုပ်ထားတယ်။ကားတင်တရားကိုမဝါချောင်းအောင်လှုပ်ထားတယ်။တော့ရှင်ဘောလူကတစ်ကောအခန်းကြီး96မှာငါသည်ဤဝင်လေတရားကိုဟောယုံပြုရင်ဝါကြွားခြင်းအကြောင်းမရှိသေးအဘေကြောင့်ဤဟုမူကားမခေါ်ဘဲမနေနိုင်မခေါ်ဘဲနေရင်အမင်္ဂလာရှိတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်အသင်းတော်တွေသာသနာတွေကျွန်တော်အသက်တာတွေဘာကြောင့်အမင်္ဂလာဖြစ်လဲဆိုရင်ဤဝင်လေတရားကိုမခေါ်လို့ဤဝင်လေတရားကိုဟောကြည့်ဤဝင်လေတရားတကယ်ပဲဖျားတကူတော်ဖြစ်တယ်မင်္ဂလာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တိုင်းပြည်ကြီးကိုတကယ်ပဲမင်္ဂလာဖြစ်စေခြင်းရင်ကျွန်တော်ခရိယာနေအသင်းတော်တွေဘာလုပ်ရမလဲယူဒသားနှစ်200အလွန်မှယူဒသားဆရာကြီးယူဒသားမပြီးခဲ့တဲ့ပကြီကားကိုဆက်ဆွဲရမယ်။ဘာပကြီကားလဲမြမပြည်ကြီးတပီလုံခရစ်တော်အကြောင်းကိုကြားဖို့
General Bago Yuma Bego, even Litrabari. The indecent wiza weed. About the king shooting the la. Ali Alugia. Majabu would at the king shoot it. So about a Brazil. General the king Tantu Madid. Lutani at the king Tantu Rodid. Lurego at the king shoot Matijabu. But the general cranium of your jabu. But my view see a judah and nip on Nayashibi. Then you need any little to watch out. Credo John Lehope, that the Kanye Wiza being in it, land Lugidia on a tweet. The King issue Jabu the La, Majabu, Monino Laman in a tenet, General Laniman at the King Dean at the King Shumani Babu. So you're the King Tenet, Jesus. Shango Muni and Nini Lima, Yishu Jamati Amyaji. But you'll be a letter, General Crayane, that they may come who got in the Ajam of your Jabu. Mahogadi shall be on the Jade, Loki Daddy in a Bubro, Champion Jade. ပမာလေကျွန်တော်ဗမာပြည်ခရစ်တော်တည်ဖို့မြန်မာပြည်သည်ခရစ်တော်ခရစ်တော်သည်မြန်မာပြည်ဖြစ်ဖို့ခရစ်တော်အကြောင်းမပြောရင်မဖြစ်ဘူးတော့ရှင်ဘောလူကမဟောဝင်းနေရင်အမင်္ဂလာကျွန်တော်တိုင်းပြည်ကြီးအမင်္ဂလာဖြစ်ခဲ့တာဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ခရိယန်နေအေးဝင်လီတရားမဟောလို့ဟောကြည့်အေးဝင်လီတရားသည်ရောက်တဲ့နေရာမှာလူတယောက်ရဲ့အသက်တာပြောင်းလဲရင်မကဝန်းကျင်နေတစ်ခုလုံးကိုပြောင်းလဲစေတယ်အရင်တော
ို့သေချာသိပြီးတော့ဒီလူကလက်လက်ချင်းကိုကောင်းကောင်းသိပြီးတော့တကယ်အသက်ရှင်လာတိုင်းပြည်ကြီးကတိုးတက်လာတယ်ကြီးစံဒီကနေ့ကျွန်တော်တိုင်းပြည်တကယ်ပဲကောင်းစားစေချင်ရင်မင်္ဂလာဖြစ်စေချင်ရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲကားတင်တရားကိုမြတ်မြတ်ဝါကြွားရမယ်ကားတင်တရားမှလည်းပြီးတော့တခြားနိလာမရှိဘူးဒီကားတင်တရားကတကယ်ပဲလူတစ်ယောက်ရဲ့အသက်တာမကဝိညာဉ်ကြီးတစ်ခုလုံးကဘာကြီးတစ်ခုလုံးကိုမင်္ဂလာဖြစ်စေတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတရားကိုမဟုတ်အောင်စာရန်ဒီကျွန်တော်လှည့်စားထားတယ်နောက်တော့ရှင်ဘောလူကဒါကိုပြောတဲ့အခါမှာငါသည်စိုက်ပျိုးသောသူဖြစ်၏မျိုးစီကိုကြေးပြီးတော့စိုက်ပျိုးရလို့ဖြစ်တယ်အာပေါလုသည်ရေလောင်းသောသူဖြစ်တယ်အသင်းတော်မှာရှိတဲ့တချို့လူတွေကရေလောင်းနေဆက် follow up လိုက်တယ်အပင်ကိုကြီးပွားစေသောသူကဖရာသခင်ဖြစ်တယ်စိုက်ပျိုးသောသူမတတ်နဲ့ရေလောင်းသောသူလည်းမတတ်နဲ့ကြီးပွားစေတော်မူသောဖရာသခင်သာလျှင်တတ်နိုင်တယ်ဒီပင်ကိုကျွန်တော်တောင်းဝမ်မျိုးစစ်ကျေးယုံပဲမျိုးစစ်ကျေးကြီးမျိုးစစ်ဆိုပေါက်တယ်အခုသူတင်နာဟိုသူတင်နာဟိုမမီရုပ်လောင်းနေကိုပြန်ဖော်တဲ့အခါမှာနော်နှစ်ပေါင်း3-4ထောင်ကမမီရုပ်လောင်းနေမှာဘာတွေတွေ့လဲဆိုတော့သူတို့ကနောင်ဘွားကိုယုံတယ်ရွှေတင်းကားတွေငွေတင်းကားတွေအများကြီးတင်ထားတယ်ပတ်စံသုံးဖို့လှန်နေမြားတွေဓာတ်တွေအထားထားတယ်နောက်ဘွားမှာဘယင်ဖြစ်ရင်အုပ်ဆိုးဖို့အိုးစရာကောင်းတာအဲ့ဒီအပစ္စည်းတွေအများကြီးထဲမှာတဲ့မြေအိုးလေးထဲမှာ air tight လီမဝင်းအောင်တေးချမျိုးစေ့တွေနှစ်ပေါင်း 2,000-3,000 ကြာတဲ့မျိုးစေ့တွေကိုကျဲကြည့်တာပေါက်တုံးပဲဗျဒီကနေ့နှုတ်ကပါတဲ့မျိုးစေ့ဟာမဖောက်ပြန်မပြက်စီတတ်တဲ့မျိုးစေ့ကျွန်တော်မကျဲကြလို့မပေါက်တာကျဲကြည့်စမ်းပါအများကြီးပေါက်လိမ့်မယ်မကျဲကြဘူးနော်ဟိုးသေသွားမှမဟုတ်ဘူးလောကမှာနေစဉ်အကျိုးရှိတယ်ကျွန်တော်ကျန်းတုံမဲ့မှာတရားဟောပြီးတယ်အဲ့ဒါငါကျန်းတုံကနေရန်ကုန်ပြောင်းလို့လေပြန်နေမှာအရန်ခက်တာဆက်ကြီးမူလာပြောဘူးတဲ့ကောင်းကင်ဘုံသွားဖို့လွယ်တယ်တဲ့ကျိုင်းတုံသွားဖို့ခက်တယ်တဲ့လေမြန်လေးမှအရန်ခက်တယ်နော်ဆရာတို့ကျွန်တော်သွားတော့တော်တော်ခက်တယ်လေမြန်လေးမှရဖို့ဆိုတာကျွန်တော်တစ်ချိန်မှာခကြီးလုံပြီးတော့ကျိုင်းတုံကနေရန်ကုန်ပြန်ပြီးတော့ရွတ်ရတာရိတ်တမှာကျွန်တော်တရားဟောရပဲလေမြန်လေးမှထုံးစံတိုင်းမရဘူးကျွန်တော် VIP လည်းမဟုတ်တော့မရဘူးပေါ့ဒါနဲ့လေမြန်မရတော့ကျွန်တော်လည်းအဲဆွတ်တောင်းလာပဲဘုရားသခင်အလိုလိုရှိပြန်လာတဲ့အချိန်မှာဘုံမှုတယောက်ကလမ်းမှာတွေ့တယ်ဆရာကြီးကကျွန်တော်မှတ်မိလားဒီပြားလို့ကျွန်တော်လူများတော့မမှတ်မိဘူးကျွန်တော်တပွင့်တော့ရတယ်ဆရာကြီးလာတရားဟောလို့ကျွန်တော်ခရစ်တော်လက်ခံခဲ့တာတဲ့အခုဘာဖြစ်တာလဲကျွန်တော်တရားဟောဖို့ရှိတော့လက်မှတ်မြဟာဆရာကြီးရရမယ်တခါပြန်ခေါ်လာရောဟာမလုံနဲ့ကျွန်တော်သိပြီလူလေဘာတက်သူဆွဲချတော့မပြီကျွန်တော်တင်တော့မယ်သူ့မှာအာဏာရှိတာဟုတ်မလုံပါနဲ့ကျွန်တော်ဖျန်းနေရမဟုတ်ဘူးဆရာလူတွေရဲ့ဝိညာဉ်ကဲတင်ရအရေးကြီးတယ်စစ်ကြောင်နဲ့တမုန်ဖျက်ဆရာတွန်းရမယ်စိတ်ချမနဲ့ဖန်အဲ့ဒီလူကျွန်တော်ပြန်တင်မင်းမယ်တကယ်ပဲကျွန်တော်အချင်းမီရန်ရောက်တယ်အေဝံဂေလိရဟောတယ်လူတွေအများကြီးခရစ်တော်ရဲ့နှုတ်ကပါတဲ့ music ကိုရသွားတယ်။သီတော်မှမဟုတ်ဘူးနော်။အသက်ရှင်နေပြီလေနှုတ်ကပါတဲ့ music ကိုကျဲတဲ့အခါမှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာ။လူငယ်လေးတယောက်ရှိပါတယ်။ကျွန်တော်မိသွားပြီဆိုဟိုကမြစ်ကျင်းနားမှာတရားဟောတဲ့ကောင်အဲ့ဒီတော့ကြောက်ထူးရတဲ့ပတ်စံနဲ့အရက်တော့မဟုတ်တာလို့ဒီလုံကလုံချလိုက်နေတယ်။ဒါပေမဲ့အခုတော့သူအရန်ချမ်းသာပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုတရက်သူခေါ်တော့သူအိမ်ရောက်သွားတယ်။တကယ်ဆိုဆရာတဲ့ကျွန်တော်ဆရာရှိလာပြီးတော့ဆုတောင်းခံဖို့ပါကျွန်တော်နေမကောင်းလို့ပါကျွန်တော်ပြစ်နာပါအဲ့ဘီချက်ဆူတောင်းပေးတယ်ဆူတောင်းပြီးတော့သူကကျွန်တော်လည်းပြီးတော့အဲ့ဒီမှာမြစ်ကျင်းသားသွားဆက်ရှိတယ်အထောက်ရထုတ်ပေးလိုက်တယ်ဆရာကြီးတဲ့သွားဖို့ကျွန်တော်ကချင်လူမျိုးတွေကတော့ခီးသွားရင်မုတ်တွေထည့်ပေးလိုက်တာမုတ်တွေထည့်ပေးရတယ်အင်းကတော့ကျွန်တော်ဗန္ဒတင်းကျွန်တော်ဟေးဒါ
ยงยอดจีเลยบอกว่าผมไปไล่เดี๋ยวซาดาสุเลยอยู่ตรงนั้นจันทร์ตองว่ายาเรื่องลุงวิบันนี่อ่ะฮะยังอ่ะเนี่ยเสียเรื่องลุงวิเรื่องลุงวิเรื่องเบลล์เลยเดี๋ยวเบลล์เลยตัวติงอ่ะสิตัวแบบเบลล์เสียก็อะไรแต่ชาวเซจูวิสุดอ่ะเลยหลังก็ปัสกามสีเนี่ยหรอตัวยี่ลิบยานี่ตัวแบบอะไรไอ้ตัวไม่หายใจตัวมาอ่ะ เจ้าก็เลยนึกว่าเป็นมิวสิกอะฮู้กังวลกูยอมมาบุญเนาะโลกก็มันนิสิมจูดีพิชชนเนี่ยแต่โลกเขาเนี่ยมาพบยามมันเป็นสิ่งเดียวนึกว่าเป็นมิวสิกอะจันทร์ขึ้นยานี่กูมาเจียงซาดามาลุกฮาเลยเลยซาดฮาเลยแต่ที่นี่ได้ยินกับบ้านยี่ลูอันนี่ละที่นึกว่าเป็นมิวสิกเว้ยที่นึกว่าเป็นมิวสิกอย่างตัวยี่ลูเรียดแต่ละโอ้เสียกังอ๋อเปล่าเนี่ยตัวเลยแต่เนี่ยเสียงบอลลูอะที่นึกว่าเป็นเจเรลูเรียเปล่าเราจะมุ่งตรงนั้นเลยส่วนยิ่ง ยอมเอาไว้สักคันยี่กูมาจันทร์ตุยอะไรเนาะสอรี่ยอมมาตั้งเสียงเงี้ยสังหามาฮิชายามาเลยเท้ากุลุทาร์เลยลูกมันสิลุลินเอเบดูฮอบยูนัยมินีทุดุนีอันยี่จันทาราดีกาหนึ่งเดชินีวามิเอ็กซ์ยาตินกังจูชันดาอีวามิเอ็กซ์ยาตินกูจ้าเบดูตุยชิรุดีอัลลุนตินเดซาดกาฮุลลาดรีอีวุ่นลิตยาฮอเรลุรีชิโกมาจิอาเล่ดาวมบอมา ที่ตั้งมันก็ไม่รู้เตะอะไรสั่งเสียก็ตั้งชินเนี่ยตั้งมันเตะไม่เลยเลยมีเรื่องขึ้นมาตุ้มยันชีเลยตั้งชินนั่นเลยเนี่ยพิวสินนั่นนั่งลงชีดอตุ้มมุดากุมมุ้งเวมสิกะมันมันโดนจิงโซจิงก็มาพิวดอตุ้มมาที่ตั้งเรื่องอะไรอีวุ่นลิตยาฮอร์เรลุรีชีรักผมว่าจีอะไรเอริตั้งมันว่าจีอะไรแต่ที่นี่อัตินโนมีอะไรเสียจีจูดาทำมาปีดีเลยมิงลาพิเศษเลยอีวุ่นลิตยาฮูดาเจมิสุยเด็กเก็บว่า จันโอ้ทีมลากินเพื่อจะดูว่าอีวงลีตินาลลุกไปบ้างจันโอ้เพิดเลยจันโอ้เพิดเลยฮับบับเชลเลยอัตินโดรียาคุเสียยูดาตันเนี่ยมาจีเจตาตันอาพิวนีบีเบเสียเลยจันโอ้อีวงลีสุราเลยเอ็งวิงลีเลยจันโอ้อาเดเอ็งวิงลีมาจ้าบุลจันโอ้อาเดเอ็งวิงบีโรตันเชียนลูกเดสุดดาวเบเด จุดอะไรสักอะไรลุงวิวพี่น้องเอ็งวิ่งกลีพี่นี่รู้บ้างเลยเอ็งวิ่งกลีเกมลุงมีบูดเอ็งลีเกนบิชอ่าพ่อหนุ่ยเดี๋ยวพ่อพี่เลยตัวพี่เราพูดว่าจ้าเลยเอ็งวิ่งกลีฮัจจันมาเจ้าบูจ้าเอ็งวิ่งกลีเสียตัวก็แบบสกามุสเสียเอ็งวิ่งกลีบ้านเลยเสียแต่ช่วยกันเลยที่เสียเลยอ่ะเอ็งลีวิ่งบูดอ่ะตีนเราเรามากลีจ้ะตีนเราคุยอังกลีจ้ะตีนเราเรามาอเมียวมีสักทุ่มมามีสักทุ่มเช้าเบื่อเรื่อยๆสิเรื่อยๆ อีวงกลีดีจ้าเลยที่นี่จันโอ้อีวงกลีดีเย่อีวงกลีดีเท่แต่แกคริสต์เบียร์เลยอีวงกลีอีวงกลีดีอ่ะลูดาร์ย์อะไรต่างๆก็เปลี่ยนเลยสิเลยที่ที่ยังจีกูคริสต์จันโอ้ปีท่าเลยจันโอ้เปล่าดาวน์เจ็บไปเลยคริสต์เนี่ยดูเรื่องนี้มาคริสต์ทำให้มีมามีนู่นก็งาข่ายเนี่ยเดียวจีมีตัวเสกให้มุดกริกก็ไม่เชื่อเปล่ามีนู่นลูกเข็บไปเลยลูกเข็บคริสต์ว่าเป็นอะไรตาดู แต่สังสีดองเหตุการณ์ชิมอันยังคงเดียวเป็นไหมพี่เบลกูพี่เบลนี่คงชอบไหมท่านนั้นเดียวลูดตั้มมีลูทองจ้าตัวเลยตีดังเพราะว่ามันลึกสัมผัสได้แต่ที่เอรินเองก็มาพี่เบลเดียวลูกจันทร์พี่เบลพยายามไปตีดังสุดแล้วเพราะว่ามันดีชิมหมดแล้วแต่ที่ยังโดเอริทองเหตุลีเรียนลืมมาสักกุศลลีจะสาละก็จีเลยโดเยสุคริสต์สุดแล้วเอริเป็นสาลีไป ลูกเดียวก็วิ่งเอาเพียบเพียบเลยจากที่ไหนเอ็ดสั่งเลยไปยาวเลยฮะทุกภาพเราเยสุเยสุฮะทุกสิ่งที่มาเยสุช่วยเราเปลี่ยนเลยละทางมัวเด็กมันเป่าตัวอยู่ที่ไหนสุดละไม่บ้าพี่เนี่ยเลยมันต้องเสียเยสุสุดละเลยฉันเอาสิ่งที่มาเด็กเปลี่ยนเลยฮะไม่ต้องยาวเราไม่รู้ไม่ต้องวิจารณ์เยสุอยู่ในจิตเราเปลี่ยนเลยฮะเยสุเยสุตัวเปลี่ยนเลยละทางอุบลเอียตัวทำมาไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเราไม่ยาวสุดทางอัลลอฮ์เลยเดี๋ยว แล้วก็เอาไปเลยยิ่งชื่อจังตัดเด็กกันเลยมีอะไรขึ้นเลยจีบยังเลยจ้าคริสต์เอาเสียนามาเปล่าดูโกจีเดเลยสารังก็ต้องรู้บิดเจ้าเดคริสต์เอานามาลูกวิญญาณเชื่อไปเลยคริสต์เอานามาพิจารณาดูก็บิดเจ้าเดนี่มันก็ไม่รู้สุดท้ายยังจำมาเลยอาศัยเจ้าก็ต้องสั่งยังบีบบอลเนี่ยกินเลยเดมันจำมาเลยรู้ว่าเลือดยังสุดท้ายยังบีบเจ้าเดไอ้ที่เราเข้าเนี่ยนามาโก้จะรู้ใครเนี่ยมาว่าจ้าจ้าบุมาหูด่าริชาว่าจ้าเนี่ยจ้าเลย นั่นที่นี่ฉันเอาเต็นท์เอาตาดนาเกวินจีอาฉันเอาจีสุรชิมันดีเต็นท์นั่นที่เอวุ่งลูกเดนั่นทุ่มยาวเดียร์เนี่ยมาเอวุ่งลูกตาฮอร์จีนี่มันเนี่ยฉันเอาตัวเดตาดนาเกวินสุรลูลิงอาเซนั่นพี่อาเชคุณเนี่ยตัวเดตีจีสุรมาอยู่จีสุรีนั่นที่ฉันจำได้พัดเอาเป่าลมมาเตะดิบุ
no? General Judah dia nama dia, even lebih dia kamera Judah dia, dia halung piang ni deh, ha? General siapa, sini tu dia tu cuma, nengen dua lelu sini, piang halung masuk, dia kira bermaya Judah ini, piang ni tu dia cakap dia, minuku, ngaruh lelai dia juga, bahaya, melung pelu minu, dia halung ni cingham deh, bahaya mabih bahu deh, mabih balu kredo jom deh, di piang a, acut dia, pi lut, acut dia lah lut esok, general jom na boleh, tane Jono tele, siapa tele, siapa jono tele, dua orang tu, cincin tinggi, jangan tinggi ada. Eri yang alu dia, rap tu cincin kau sudah. Nanti tu tinggi dia, wila do tanggung bo, tuda do tanggung di tu lulus le, wila do tanggung bo, tuda do tanggung, jadi jadi apa? Apa alam ya, alam ya. Tapi lalang tinggal di dalam apa? Kedimensi, ha? Kedimensi, ha? Jadi apa? Berapa apa alam ya, alam ya? Dikit rap sujud. Dah semua yang minat cakap dulu dah surat, no? Tapi insya Allah, tadi apa boleh minat amal yang rap kat rumah dekat surat dah. Tapi apa ini orang lelaki macam ni, tapi jual lu. Tapi China orang macam surat dia lelaki kredit ulah kan, lepas ni cincang ni. Tapi jual lu ni cincang mana, no? Tapi ini orang ni dia degu rap je deh. Tapi ni cakap tinggi jiwu, pihak ni degu rap kanzas ni. Balu am le, kahre dia aku minyak biasa. Kahre minyak kahre kan mal kredit bahaya lelaki orang asyik sweli me. Tapi ni cakap orang muih ni swebu malu bahu, pinya ni swebu malu bahu. Kali ni dia ni sweji dah, luri ada dah. Tapi dia piang ni biro, cakap time biji mah. Tapi kau ni mengalir pilih. Tapi ni asa biro, cakap ada dah. Kena listen aja. Nanti orang selima, sejati jual dah. Mabih dia ni, biji kaji ya, seswebu cakap orang tak kebil. Cakap belau lupa amal. Kena sedang dah lupa kini, kurang tadi makan yang le. Nanti kita biar dah kredit cakap jual ni biar apa. No, dia biar dan biar ni, ni sudah ambil ni, visa ni biar ni, no, dek ni visa biar lo biar ni, ni apa aja cina dua ni, dek ni cina visa ni kan malau lo, cina lo sejauh ni lo cuka malau lo, nak cina tu tengah tu awal Christmas lah, no visa ni, ni apa aja jauh biar luri biar ni mesti cina dua ni, dek ini tu visa, dek ini tiap biar luri kredit si biar ni ni apa aja dua ni, visa biar ni ni, kena lo cina tuan ni, lumbu apa pun buku ni ni, no cina ni lah amu amu ni pahwin lo ya, dek piang tu kini, no tahun selima. Jadi kerana ni atenodih, tegave kembali, ne bermaha bijigo, mingla pisibo, ceno cemat ini asal ibu nilungan dua, lusa mame, pahun mame, sudang mame, luci, tegave di atenodih abian piadik bermaha bijigo kau ni bime, kena alih piadik ceno ayung piu biar, teman ni lap, no piadik siapa, kiri tisa piuja, ah, natang selima kuro, bermaha bijigo tegave kuro luni balik. Nengen tu mera dia le, tangsin esu ane, kau ne esu apa pun, kredit aku melayan ane belum mampirlah neng. Dan kalau kredit aku jangan biar bu, cina cemaru atung juga, cina cemaru ye suami aku atung juga, cina cemaru ye nguiji aku atung juga, cina cemaru ye atang aku atung juga, cina cemaru ye talent aku kalau atung juga, aji ba, cina aku pihak atung juga ang osia, atung balik me. Jesus ini sudah pihak kini, jualan lalu di pinjau si, nampilah kena usaha lalu. Tapi ni yang jitu mian sudah lalu di le, nampilah kena naulai ni jawab le. Helda lalu di pinjau usaha lalu, yang jitu mian sudah lalu di le, pinjau ni, logi pinjau ni, kumbang biru, wajah biru, atau ni pihuk aja ni pihni jawab le. Simbol kedu, ngaru muka, lewah karen tiago, wajah me. Jual luri itu yang timi lese ya. Dibahami ada itu yang mak mese ya. Pipi me. Kedin jendu jago turun naik. Pihak kian tegurup pide. Tu dia di jual luri hitla luru kalau kedin ini tiada pide. Tiada digini masa juga di itu nanti. Lalu ni dia, ibu ni dia aku pumu senyum le. Tuh pih, jangan nengan oji mingla pipu ya. Ibu ni dia aku, ami mima nengan jima. Kuzan sihdmiya, nyanzan sihdmiya pi, nak buat musik tu je ni, atenop pi, aten tu aten dah dengu kauji pilih muka, lama ingat ni mal eh, ita nak kiko piu me, ten uji ni kudu aduk pasi le, tu jauh ni ada mah atenop miati, tegave siaji jura dah mepih deh, baji kago selai swenin bo, ikarin dia kago wajanin bo, ikarin apa luri kago kudu tan swesaunin bo selai atung pilih muka. Jangan cuma ada dah tiri gula kerugian ada kamera. Jangan cuma ruh ya, jangan cuma ruh ya, ngaji,
Jono cemari ye, suangi. Jono cemari siri ayah anu guru. Atung bi bami cao. Asin tungin temudung bin terdelu. Sasulari time ye. Kalau tungin jono di terdelu di pipiro. Jono nengangji ni jono lumiu. Jono midazu. Jono atangwe mingla pipu. Ati di guru atung bi bami cao. Tada ati di guru biasa sekade akama. Ike do karen dia guru wajahu akun biri. Alusi dia kedi manusi. Takkan kredit yang mian dona mana? Yudiswa, Yesus itu cuma le, atau dah tiada gol letter itu pihane sekarang anjir jawab le papiya.